Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Урыстәылатәи аҵараиурҭақәеи реимадара амҽхак аҽарҭбаауеит. Уажәтәи афорум амҩаԥгара хықәкыс иамоуп Аԥсни Урыстәылеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи рҟнытәи астудентцәа реимадара арӷәӷәара, аҭҵаарадырратә проектқәа рҳәаа иҭагӡаны. Иахьа ҳара Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥааго аиԥылара даара ҵак ду амоуп ҳара ҳазы. Сасцәас иахьазы иаҳҭаауеит Ставрополь аҟынтәи иаауа астудентцәа, иара убасгьы Уаԥстәылантәи иаауа ақалақь Цхинвал аҟынтәи астудентцәа. Ҳара иаҳнаҭо уи астудентцәеи ҳареи ҳаибадырра, иара убасгьы ҳаиҭанеиааира, еиуеиԥшым еицаҳҵаша, еицаҩыша апроектқәа дара, иаҳҳәап, дара рҳәынҭқарразы ирыхәаша ҳара ҳзы, астудентцәа рзы, иҟалап, ашкол аҿы аҵара зҵо аҵаҩцәа рзы ирыхәаша, ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥшлашахарц азыҳәан еиуеиԥшым апроектқәа ҳҩырц азы убри азы аиԥыларақәа мҩаԥаагоит. Иааидкылан афорум иалахәуп 200-ҩык инарзынаԥшуа астудентцәа. Дара рзы еиҿкаахоит аиԥыларақәа. Урҭ раан ирылацәажәоит аԥхьагылаҩ ҟазшьақәас имазарц ахәҭоу. Убри мацарагь акәӡам. Уаҵәы, уаҵәашьҭахь апрограмма ишаҳәо ала, ԥшьхырхарҭак рыла аус аауеит. Иаҳзааз ҳасасцәеи Аԥсны аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи еиҩшаны ԥшь-гәыԥкны иаҳшоит. Дасу агәыԥқәа ирымазаауеит дара рхатә тематика. Уи атематика ишақәшәо ала дара алекциақәа ирзаԥхьалоит, иара убасгьы еиуеиԥшым апрактикатә усумҭақәагьы мҩаԥыргалоит. Жәларбжьаратәи аҿар рфорум иалахәыз дрыдныҳәалеит ауниверситет аректор, академик Алеко Гәарамиа. Мы намерены и дальше продолжать те договорённости, которые мы имеем с нашими партнёрами. Самый первый партнёр наш — Московский университет. С Виктором Антоновичем Садовничем мы знакомы ещё с аспирантских лет. И дальше МГИМО, Южный федеральный университет, наши университеты ассоциации. И по идее Дмитрия Николаевича Беспалова был организован, создан консорциум четырёх вузов. Значит, Северо-Кавказский университет, Абхазский университет, Юго-Осетинский университет и один из университетов архитектурный из Армении. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысуа афорум аусура хнаркәшоит ахәаша аҽны. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.